Halo guys, welcome to my channel. Kembali dengan saya Raka, dan di video kali ini saya akan kembali mengunboxing sebuah smartphone dari Oppo, yaitu Oppo A5 2020 atau Oppo A5 2020. Dan untuk unit yang saya unboxing kali ini yaitu unit yang variasi RAM 3 GB dan memori internal 64 GB. Dan nah, ini masih baru ya, masih plastiknya, tapi saya mau buka plastiknya dulu karena kilauan dari cahayanya ini memantul ke kamera, jadi kelihatan nggak bagus di kamera. Oke, sekarang saya mau buka dulu plastiknya. Oke lah, mana nih? Oh, hampir saja ya. Ya, oke, kita buka seperti ini. Kita singkirkan langsung plastiknya. Kemudian di sini terlihat ya, varian RAM 3 GB dan internal 60 GB. Dan ini penampakan tampak depan dari kotaknya, ada gambar HP-nya dan Oppo. Kemudian di samping kiri ada Oppo, di samping kanan juga ada Oppo, bawah kosong, atas ada segelnya aja, sedangkan belakang ada fitur-fitur unggulan dari Oppo A5 2020, yaitu yang pertama adalah memiliki kamera ultra wide ya, dan itu sudah kuat kamera, yaitu memiliki 4 kamera di bagian belakang. Kemudian sudah menggunakan prosesor ngebut, ini cukup ngebut ya, dia itu Snapdragon 665 yang memiliki game boss atau fitur game boss ya. Kemudian memiliki baterai lab 5000 mAh, ini luar biasa sekali ya, besar sekali baterainya. Jangan-jangan ini bisa tembus untuk pemakaian normalnya sekitar 2 hari ya, besar sekali baterainya. Kemudian dual speaker, berarti speakernya ini sudah stereo, jadi apa yang kita dengarkan saat mendengarkan musik di HP ini bisa semakin mantap, dan sudah didukung Dolby Atmos seperti ala-ala Samsung itu ya. Dan speaker stereo itu tentu saja sudah membuat kita semakin nyaman, rasa hidup gitu kalau mendengarin musik. Oke, sekarang kita buka segelnya dulu ya. Segelnya sudah sorry. Oke, tereng. Ini HP baru, rasanya memang beda itu kalau buka HP baru ya. Sini kosong, kita singkirkan dulu pisaunya. Ini ada sebuah kotak, kita lihat apa aja isinya. Salah. Kita lihat, ada jelly case kayaknya. Pertama di sini ada apa ini, petunjuk penggunaan atau quick start guide ya. Mungkin kalau pengguna seperti sekarang ini nggak perlu menggunakan ini lagi. Kemudian ini ada apa ya, ini kayaknya service center Oppo ya. Service center Oppo ini terlihat di sini banyak sekali, lumayan banyak lah untuk di Indonesia. Kalau dibalik kira-kira ada nggak ya? Nah, kemudian ini SIM tray ejectornya seperti ini, standar sekali bentuknya. Kemudian ini adalah ya jelly case ya. Ini seperti biasa, Oppo selalu memberikan jelly case di setiap produknya. Gede banget HP-nya ya, panjang. Ya sih. Kemudian kita ambil unitnya. Ini. Tapi kita singkirin dulu. Kita lihat apa aja perlengkapannya. Ini hanya pemisahnya saja. Mana ya? Sini. Nggak dapat headset ternyata ya. Nggak dapat headset. Kemudian ini adalah mana nih, kok nggak ada keterangannya. Ini dia, kita lihat 5 volt 2 ampere, berarti 10 watt ya, berarti belum fast charging ya. Kemudian kalau A9 2020 itu udah ya kayaknya. Dan ini adalah kabel chargernya, kita lihat chargernya pakai apa. Oke guys, USB Type-C, ini keren banget. HP 2 jutaan udah USB Type-C mengikuti Samsung. Ini keren banget sih. Kalau sudah USB Type-C ini, jadi semua sudah semakin modern sekarang. Oke, sekarang kita singkirkan kotaknya dulu. Kita lihat-lihat HP-nya.
Dibungkusnya seperti ini. Kita buka. Ini rasanya lama nggak dapat unboxing HP baru. Berat ya, kayaknya berat daripada HP saya, yaitu Samsung A7 2018. Kayaknya lebih berat ini deh. Ini plastik ini 4 kameranya di belakang ya, bisa dilihat. Atas dengan ini kamera ultra wide, ini depth, ini kamera utama, dan ini kamera makronya yang berukuran 2 megapiksel. Sudah dilindungi proteksi layar sih masanya, tapi ini bagian pakai plastik sih kayaknya. Kalau nanti diganti pakai tempered glass mungkin lebih bagus. Bagian atas kosong ya, ini datar, lumayan bagus sih. Kemudian bagian kanannya ini ada tombol volume up and down dan SIM tray ejector. Bagian kiri tombol power, bagian bawah di sini jack audio. Ini apa namanya? Ini lubang mikrofon, ini USB Type C, dan ini speakernya. Berarti bagian sini merupakan speaker kedua dari HP ini. Ya berarti itulah stereo di sini dan di sini. Itu mantap banget sih kalau udah stereo di harga 2 jutaan. Ya sekarang kita lihat SIM tray-nya apakah hybrid atau triple slot. Kita lihat. Oke. Kurang fokus terus ya. Ya, triple slot ini bagus. Sepertinya lengkap banget sih fitur-fiturnya. Mungkin kekurangannya di apa nanti saya belum tahu. Nanti kita lihat aja. Oke, sekarang kita hidupkan Oppo. Oke, sambil kita hidupkan kita tunggu. Oke, sekarang udah pakai lighting dikit. Oke, jadi kelihatannya lebih jelas ya. Dan ini adalah bagian pertama tampilan dari Oppo. Oke guys, dan ini adalah tampilan awal dari Oppo A5 2020 atau A5 2020. Dan sekarang saya sudah tadi sempat setting untuk sidik jaringnya, kita tes ya. Lumayan cepat sih tadi. Ya lumayan cepat ya, tadi nggak nyentuh ya, cepat. Iya. Main kalau scan wajahnya ini kayaknya kayak seperti Oppo ya. Ya, harus digeser baru bisa dibuka. Ini belum ya. Tanda kuncinya belum dibuka di sini. Seperti itu. Kemudian kalau kita sorry. Kalau kita mau ambil wajah ya sebenarnya langsung terbuka, tapi kita harus kerja 2 kali, yaitu membuka swipe-nya ke atas lagi ya. Sekali lagi, ini belum dibuka ya, terbuka langsung ya seperti itu. Sekarang kita lihat pengaturannya. Udah ada apa ini, di mana pengaturannya, kita lihat ya. Tentang ponsel mungkin ya, tentang ponsel ya. Ini sudah menggunakan ColorOS versi 6.0, 6.0.1, yaitu versi Androidnya sudah Android Pie, RAM-nya 3 GB, memori perangkatnya 60 GB, tersisa 44,8 GB. Itu ya, berarti benar. Sisa RAM-nya tadi nggak kelihatan, sisanya RAM-nya masih kayak dulu nggak? Gini sih kalau dulu cek RAM-nya. Nggak seperti dulu ya. Cek RAM-nya Oppo dulu tinggal tekan ini udah kelihatan sisa RAM-nya lagi berapa gitu. Oke, sekarang saya mau tes kameranya dulu. Tes seperti apa hasil kamera, perekaman videonya, kamera belakang dan kamera depannya, dan begitu juga hasil foto-fotonya seperti apa. Yuk. Oke guys, dan ini adalah hasil perekaman dari kamera belakang dari Oppo A5 2020. Bagaimana menurut kalian? Kalau di layar saya lihat ini rada-rada bergetar, dan hasilnya lumayan apa ya, rada-rada kekuning-kuningan seperti itu. Dan kalian bisa juga nilai hasil daripada
perekaman audio tanpa mic tambahan di Samsung Galaxy bukan ya, di Oppo A5 2020. Sekarang kita akan beralih ke kamera depannya. Oke teman-teman, dan ini adalah hasil dari perekaman kamera depan daripada Oppo A5 2020 di kondisi mendung, dan di belakang saya terlihat rada exposure gitu ya. Kemudian warnanya sedikit kusam sih menurut saya. Sekarang kita mau tes untuk hasil fotonya. Kalau untuk kamera wide, kamera belakangnya itu saya belum temukan gimana sih caranya menggunakan di mode video. Oke teman-teman, itulah tadi hands on dan unboxing dari HP Oppo A5 2020 yang versi RAM 3GB, dan sepertinya cuma itu ya yang bisa saya sampaikan. Dan kalau kalian tertarik untuk membeli ini, silakan, link pembeliannya ada di deskripsi, terutama bagi kalian yang ada di seputaran Rendang ya. Kalian bisa dapatkan HP Oppo A5 2020 dengan harga termurah di seputaran Rendang, yaitu datang aja langsung ke Mang Jai Sale yang berada di utara Senggol Menange. Jadi atau kalian yang belum tahu tokonya, link di tokonya ada di deskripsi, nanti kalian bisa cek ya. Oke, sepertinya cuma itu yang bisa saya sampaikan. Terima kasih sudah menonton, like jika suka dan dislike jika tidak suka. Sampai bertemu di video selanjutnya.